Via fatalo famo folo fantu de vanga o la fiafi. Ia ele pa ma walunga se tanto tudo. Tupu mai te mali fo I polu ia me se fo I sa fa inga. Fa le tua matosi sa wao ia me se fo I le malosi. O le tinifu mo le lalo voa. Ia se tanto tudo. Ia o te lo fo le vono tali to fia va ai ile un po au le fo I me mo te le la fai. Ia e tautua tātou le foi vanga o le aviafi, ma lo le soifua manuia, ma lo le langi e mama, ma lo le whatoa, ma lo le tautua, ia e le whaingo fie foi le tautua ino a inga I le aso ma le aso, ia e mo moli a le wha ma lo, moli le wha avtai, awa ese uma I tātou mamata whaioi matiu te tau avi. Ai tasia le wha moe nga antoa, tasia le la walunga o mea uma tātou te whaia. Ina ia maua se lumana I manuia o ainga, o ekalesia, o nuu, o I tūmalo, ai maiso si o tātou watunu. Awa ole la walunga lea I o tātou maua le fia, maua le oli. Ia awane I whaititia le whaanoa whaititia tūlanga o le ngase ma mea uma whapena. Ia o ngatasi le fia, ma le sao nga le mu, ai me se foi, o le soifua maloloina. Ia o le taua wau no Asiata. Fia la vau te sau. Ia o te lofo I o le nei aso wa leva na nofo e alo lofa moni le nei porokalame. Ma I lantou e fia le nei tautua ma le nei au nanga ma whaatali pe o te toe sau lunga o le porokalame. Ia pe whaau pea o na le tutupu valo anga le au whai valo anga leo. O le aso le nei te lau ma le ma na whaatali ye whai fili ma le fia mai ma feita e whai ma tau ma o lantou fiti. Wa le ma na whaatali ma whaapea mai woi kua ia nga sau le aso se furu wongo. Le nga o le aso le na fola mai ai e nisi o le au whai whaasira silanga le tutongia ma le au whai valo anga leo. Whapeo le aso le nei. Ele umairina no langi e whamai e umai le tautai ai. Aioi. Ia, ai pia na o whai atu. E whai nga tātele o na tātou taliaina. E te le whaito se nganga vai mau walano po le hafo le tūlanga iai. A e tango I whaise mea malo loto le lei. If you declare something with a good heart, ai me se foi o la ua atoa iai au tapenanga mausa I linga. God will make it happen. Yeah. Ai afa pea e so na tavelo ma so na tauai ma so le alu ona e whaavai mai lungo le loto e ita ma le loto e tinga ma le loto fia tau I masui. E paula le me tupu le mea lea o le toe foi mai ai foi mai a te oe I se tūlanga e whaalu maina e foi mai a oe I se tūlanga e whaamaina ia e foi mai foi a te oe I se tūlanga ino sia ina ioi ia whaavitai I na talu wa ui ele se mea la alai fuana se ilonga lava uo tau whaafafonga uo whaamawai alo I atu ona o ni tūlanga tawa tele. Ia po o le afo I se tūlanga wa tau whaafafonga I whaafua sei wa kei waka a whainga se whaalawelawi. Ia ai ona paule o se taimi fo I lele tau te vai ai wa. Ia po se taimi fo I tau te vai ai wa ufai fe au pe ona mele le valo ia isi fa mai waka unga orka fai fe au. A o maua I lava le malosi. A o maua I pea le fia. A o maua I foi le manuia mai le tua e whaawau ai le nei tautua. Ia e whaawau pea ma whaia pea. E le ma whai e se tangata le ta ele oi se tangata e le ma whai ona fola mai e se tangata fo I lele ia ka kere whai aku alanga or kala kuspa ia lai whai kala oai fidi o ai le ngai fili skia ia fa uma mai o ele tala le tuspa ia le nai fai fa pena le o sa tala le winga la le te fai atuai pata tu te apo fu pola e motu mai tua ioi o ai le nei tangata le ta ele va tu fa fonga le tu o ai le nei tangata
mau solo ele o yeise e sa wai mau mai fola mai ni me fa bene ole a tau fia le a manurang fa pena fa taile tua fa taile ngana le te faiatu o tangata ua le lo le me o lanto faia ya o te vai tu fo ia na lela nei le fiafi ya wa faia fo wa le saula e ka ule atunu ya si so mai le wale li fo la ta ule atunu ma fai ile atunu ya ole aso le ngai le la le ko yese ko ka ya e male ko yese blue tv sa tauna tango tusi mai le mele na mai fa wa langa olea na e tala pelo mai tala ole itangata male lalo langi o tangata ole mele ole atupu ile aso sifunu male ono so te tau pela na to mai fa wa a ole wingo la tala pino fayatu e silia tu ona mana naia matetele mata nua ma anoa ni se mea tatou te fasoa paula le me fa popo le so le nei o lo sei o vai ku ngore ka ki i ma tu ofisa ale o se sei o hana o se sei o ai fo ia o tofilau ia po se sei foi o kala ia de pa u ko ngor ma ku ofisa ia paula le me fa popo le nei aso o vai tu ma ne se o sei e fitau le malo fusiua ia ata lo fale na ma le fo lo fale na mo o to la ise me o tupu e ise me fa po le vota to ia me se fo to ma le onanga mo ria tu fa malo ma fa te le lava tato company lang sua sponsors o ma lava o lo la to wa fe so ani le to tongina o tato wa fa la wi lo ai masina te tasi ia fa fita yatu o lo to sao ia le ma fuai ia ona fa au pe le tato wa ia wai pe no fa yatu ia wa fia le o ia tala no ai na mea sau ma le ri foi le la fi le si urupo karakalangoa mai e vinei mau mea ma fa pe mai le ia le te fa yatu o tato te popole o lo solo nga le me o mai le lo famela nga le yo le tua se tato por kalame ia fa talo fa fio yo le tala le fa ta fa taulanga e fia fa aftai o to faiva to te talo i le langi a wase manu e fa ifo mai langi mo Samoa a mata mai ona taitai se ia fa solo mai lava i se au pito titi o lo tu wa o ngal temire nei o lo fea ngai matou ia o te ronei o te lo fo Samoa fa penga tu wanga pupu fo io la mtanga o tau sanga ia fa na u malava fo ia o ngale nei taimi o le nei fo i masele ia o ngai to te fisoso ni yo to matua fisoso ni nei taimi fa ngo fe au ia me se fo nei malo longa ia wai le to ma fo yo to ia onga ata lo fa lena mo Samoa uma mai ona o se yo o ia ile fana witi fa talo fa tu pe fa pe o le te asia lo manto wa tu no le nei a faio e asia mai a New Zealand nei po Australia po America mai Samoa ma lo le fulau manuia ma lo le ona sai ma lo le fatto to ma le langi mama ia ole a fia file nei Australia ia le o fa ma lo si mo tato va tu fa ma lo si le ia le nei mo tato wo no foa o ma fau anga o kapenga sau kapenga o maltato por kalame mai le taiao ia nei nisio nei sum sa faia o no fo la ia fai kawala utus pa ia na nei ile telefoni koru kus pa ia ese app so e tono le telefoni marka ma kus pa ia sa mo foi ese tasina me mana ia nei le alu le masau teknologi wa ia o mea umali wa kama wa umai lungole yo pole ase me ko ki hari o kasu e aku male fo ko mo uso se mea te mo umai lungole online le nei te mi le va ve mal masau teknologi